Qué dolor para Machaquita, me da pena. Noche. Guacha, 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 guacha. Bendecido. Yo me pregunto, ¿qué tendrás como para 30 años más de juego? ¿Alguna vez te pasará algo así que le ha pasado a Machaca? Bien amigos, buenos días. Desde el salón, los amigos de la victoria. Che Carlito frente a Huanchaco. Carlos Beto versus Hernán. Los cuartos de final, los ganadores pasan entre los tres. Últimos 5, Bemba pasó por sorteo. No llegó, creo. Sí llegó, señores. Cuarto de final, Hernán, el popular burrito, frente a Carlos Beto. Así que hay corte, creo, de la 4. No le da. Se pasó, creo, de revoluciones en el efecto. Y no pasa, ¿no? No pasa, qué mala suerte para Carlos Beto, creo, sí. Le rasca la cabeza a Carlos Beto. Vamos. Está muy incómodo para hacer mucho riesgo, Vamos quedando. Y armó el 8. No, se desesperó, creo, y Carlos Beto, Podría tirarle más bien a la misma bola y tratando de quedar abajo. Sí. Oye, ha jugado un gran torneo acá con nosotros Metralleta, 21 años. Le gana a Pedro Morales, uno de los mejores jugadores del interior del país. Le gana a Bizcocho, el jugador del mes pasado con 3 torneos. Le gana a Pacolo, campeón de ayer. ¿Y a quién más? A uno más. Querubín, ya que Querubín es tremendo jugador. Y en la quinta partida cae vencido. ¿Lo tenías 3-0, Huanchaco, no? ¿Qué? 3-0, estabas arriba, ¿no? Desavienta morir. Pero mira, ha ganado harta experiencia el día de hoy, la verdad que sí. Mira qué nombre está bajado. Entonces, más adelante te vas a acordar. Y Huanchaco me ha jugado con miedo, o sea, con un poco de Respeto. Claro, le puedes ganar una mesa si viene. Chorro. Chorro. Ok. Señores, acá voy a apoyar. No le quita la hora, Sí. Habla, ¿está pegada, Che? Si fallaba esa bola. Segunda, Huanchaco. Cachorro, si fallaba esa bola ya perdía. Te mete una buena bola de lejos, dice. Pero si fallaba, perdía. Toda la bola está en la boca, abajo. Toda la bola. Una bola de burrito. Bueno, nada más que felicitar. No debía hacerlo. Y un gran jugador más, yo creo, se vislumbra todavía. Tiene mucho por recorrer, por caminar a Metralleta para el cono este de Lima. Se viene otro jugador que les puede dar muchas alegrías. Alessandro, el popular Metralleta. Qué jugada de burrito, qué pulso de burrito. Uno de los mejores pulsos de Lima también. Hernán, el popular burrito. Hernán contra Carlos Beto. Y aquí el Che Carlitos contra Huanchaco. Donde hay acción, amigos, donde hay acción. Van ya 3-0, creo. Sí, 3 burritos, 0 4 burritos. 4 burritos, 0 Carlos Beto, El burrito no tiene nada, Se avienta, creo, con el 7, si aparece. Esa bola que ha metido Carlos Beto.
sí, buena. Ah, pelotón. Yo no me voy a ir. ¿Cómo se avienta? Debe una, Henry. Oche, oche. Ya morí. No, eso no tiene lógica. Es que se ha aventado ya como que no hice todo nada. Porque el juego duró como 20 minutos, media hora casi. Estaban pues trenzados. 36. Él habló, pero dijo, 8. Ya como nada. Ahí me dio miedo. 36, 8. Che, creo que se está aventando. Ese choro cuando se avienta así, todo nada, siempre pinta. Fortuna para el Che. Ah, le faltó un poquitín. No hay acción acá, Qué buen loco. Trimacho. Con la 2, claro. Si es que está exacto con la 2 de carambola. Analizando ese trimacho roja, la morada, la 12 y la 4. Y las 2 moradas. Vamos a ver si se decide por la carambola. Parece que no, por el gesto que hace. Como que bajó los brazos, sí, cambia de decisión, esa 5, no, tampoco, sale el 2. ¿A quién le ganó Manchaco para contra los No, ¿pasa por sorteo, bro? No, le gana a Chano. También que estaba jugando. No, muy bonito campeonato tuyo. Me gustó cómo pases con todos. Él ya te iba a ganar ya. Bájale volumen, cachorro. Yo no estoy ahí. Volumen, bájale por favor, viejito. Bájale volumen. Está renegando Pineda, señores. Está como el ají. Bájale volumen, por favor. Vamos a ver. 4-1 va ganando Hernán acá Lobeto. Acá debe una Henry Ailas. 0 Eche. No sé si le alcanzó por la fuerza, no. No, tampoco no le va a dar para el macho. Bembas espera en la semifinal, señores. Ah, qué lindo tiro de Fino con contrario Che Carlitos. A cobrar con la 5. Buena jugada de Che. Que tome de bola de lejos. Chanche. Buen torneo de Che, ¿no? Sí, de verdad. A monito lo saca. Claro. Buen torneo de Che Carlitos, la verdad. Ventaja Lobeto. Buen doblete de Huanchaco. Choca con Carlos Beto. Se va a aventar con el 10. Ya no hay otro tiro por ejemplo. Y vamos a ver la ventaja de Carlos Beto. Atacará antes de las 5 de la mañana. Sí, parece que sí. Le
trona, llega cerca y paga la 14. Lástima para Caloveto, se le queda, aunque el 9 está bien incómodo, va a tener que meter, no hay mucha atacada para la salida, va a tener que asegurar nomás. Dime, que en el momento que hablo no. Lance, Huanchaco. Sí, Huanchaco debía una ya, 0. Henry, tu bolita sube ya. Sube a 5 Hernán. Seis. Y uy, ay. Siete por una, por una. Gana Hernán. Gana Hernán acá Lobeto. Pasa Hernán a la semifinal. Vamos a ver al otro semifinalista. 1 Che Carlitos, 1 Huanchaco. Henry. Un poquito más de bola le faltó al Che. No iguales. No sé si juega el 15, evitando la 9 y la 1. Hernán, si no manda tu otro. Hernán de Monte. Hernán del Villarmonito. Una vez más. Cuidado Hernán, cuidado. Hernán, la camarita. Fortuna de Huanchaco, en ese retruque con el 1. Fortuna de Huanchaco. Sube a 2. Qué bolita de Che Carlitos, señores. Gran torneo de Che Carlitos, Después de tiempo lo vemos al Che en estas instancias y jugando de gran manera, Un poquito más de fino y lo ponía atrás de la una. 2-2. 2-2. Che Carlitos contra Huanchaco. Se le queda a Huanchaco. No sé si la blanca se puede ir al hueco. Cuidado para los intereses de Huanchaco. Se salva Huanchaco y lo deja comprometido. Huanchaco al Che. Va a tener que jugar, creo, sacar fuerte la roja de ahí y tratar de darse la vuelta. No veo otra jugada, no sé ustedes, Como metiendo, ¿no?
No sé, eso tienes que ver en el tablero. Porque ya pasó ya. Seguro, debe ser. No sé de memoria. Un jugador no pasa 2 veces. En el mismo torneo no pasa 2 veces. Y si pasa el Che, sortean entre los dos. Ok. Acá me informa Monito de su salón da Monkey en Santa Anita, que Huanchaco ya pasó por sorteo y Bembas también. Quiere decir que si gana Huanchaco, clasifica directamente a la final el árbitro de esta partida, el amigo del polo verde, gorra negra, el popular burrito. ¿Dónde se le queda al Che? Creo que sí va a tener un poco más de ángulo. No, está pegado también, eso está difícil, la roja, La roja está difícil, la 12 también. No hay tacada, está taco arriba. No hay la tacada ideal, tiene que agarrarle bien fino la roja. Está difícil la 12, si está pegada peor todavía. Está analizando el 12. Se acerca por atrás Barzola a mirar. La curiosidad a veces puede más, Todos atentos a esta partidita. Con calidad le mete, no hay tacada. Nada que recriminarle a Huanchaco. No había tacada, se emocionan. Vamos, Che, gritan muchos. No había tacada, no podía tirarle fuerte. Estaba semi pegado en la banda corta. Pensé yo más bien que tenía que jugar la roja, que me parecía que tenía más chance. Le faltó un poquitín más, pero sí. Vamos a ver, en este momento Che Carlitos podría. Cuchi, cuidado. Buena bola el Che. No se fue al hueco, Están ajustando. Hay muchas apuestas por ahí. Hay muchos calzoncillos ajustando por ahí. Che Carlitos estuvo Huanchaco. 4 el Che. 2 Henry Ayla Huanchaco. Buena bola el Che Carlitos, 5 el Che, 2 Henry. Lindo torneo para Carlos Hugo Cebrián, uno de los jugadores medios antiguos todavía que quedan. No es tan antiguo el Che, todavía creo que no llega a 40 años. Pero claro, mayorcito que la mayoría de la generación actual de los buenos jugadores actuales de las vías nacionales. No reaccionó bien la segunda banda, la banda larga. Le metió efecto y no estiró. 5 el Che, 2 Huanchaco. Team Continental versus el Team Los Amigos. Saludos a Antonio Taipe, a la señora Anitza del Team Continental, a Luis Corrales y la señora Gracie del Team Los Amigos. Bonito que Henry, no alcanzó, que la 8 no corrió. Qué soltada de Che Carlitos, gran momento, 6 el Che, 2 Huanchaco. Qué momento de Che Carlitos, amigos, Qué momento de Che Carlitos. Gran momento de Che Carlitos, Da gusto ver. El buen juego demostrado del Che, que vuelve a estar en la palestra. Ya está entre los 5, se vislumbra como el favorito de llegar a mínimo a la semifinal, porque entre él, si es que gana el Che,
entre él y Hernán sortearían quién pasa a la final, ya que Bembas estaría obligado a jugar. Bien jugado de parte del Che, controla bien el juego, lo tiene presionado a Henry, no le da mayores ventajas. Está siendo hasta el momento un justo ganador, ¿eh? Buen tome de bola de Henry. Vamos a ver si el Che se avienta, ¿eh? Se avienta, ya es con riesgo, ya tiene 6-2. No estaría mal también que tire un fin, va a quedar esperando un tiro más cómodo. Hay riesgo, podría fallar y darle un tiro a Huanchaco, y si es un tiro en la zona podría armar incluso, ¿eh? Bueno, es el sentir del Che, es el juego del Che, un jugador agresivo también en su estilo, en su manera de sentir el juego. Le tronó, vamos a ver cómo queda. Suerte que quedó pegado, ¿eh? A eso me refería. Suerte que quedó pegado. Alguna vez me dijeron, ya tienes tu ventaja, el que tiene que hacer las maravillas, las buenas jugadas es el rival, ya no tanto así el ganador. Había mucha complicación en esa jugada para el Che. Fortuna de Che Carlitos que no se echó, y además que lo dejó vencido, la verdad, Huanchaco, que ha tenido que evitar el cacho de la esquina, por eso que no corrió mucho la 9. Más se fue a evitar el cacho y le deja un tiro, creo, ahora sí más cómodo para el Che. Más abierto, más cerca al hueco. Define bien el Che, que sube a 7, capitaliza el error de Huanchaco. 7-2. Ay, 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 bien controlado, ¿eh? Parecía que se podía quedar al medio. Solo empata Henry, ¿eh? Solo empata Huanchaco. Tremendo resultado, gran performance de Che Carlitos, ¿eh? Y está siendo doblegado Huanchaco, que no me gustó la manera como Takeo está muy bajoneado Henry, ¿eh? Puede ser todo. No tener una posición cómoda seguro para lo que pretendía, obviamente. Falla el Che. Ese grito clásico ya. Ese es el grito clásico de Pepín. No sé si lo escucharon. Bueno, Henry trata de armar la mesa, corre mucho la blanca. Y decisiones para el Che, sí, la 2 o la 11, vamos a ver qué decide el Che. Servido para el Che. Solo le queda capitalizar. Hablar es fácil, obviamente hay un poquito de presión en esta última jugada. Y que les dije, se le va al Che. Hay presión, siempre hay un poquito de presión. Nada que recriminarle al Che, viene haciendo todo bien. Es humano. Definir muchas veces es lo más difícil, amigos, en la partida, ¿eh? Lo dicen unos maestros, escuché este comentario de unos maestros del tenis hace muchos años. Definir muchas veces es lo más difícil, y también me parece que pasa en vías. Y a Henry no le puedes dar un sajirito, ¿eh? A Henry no le puedes dar un sajirito. Si cae el 2, creo que puede salir para el 1. Empata. Solo empata. Cuidado, Che Carlitos. Sería lamentable para lo que estamos viendo, ¿no? No por desear que pierda Henry, sino para el buen desempeño que ha estado teniendo el Che. Pero el juego es así, no es de... A veces el juego es muy ingrato, no gana el que merece ganar. Si fuera de merecimientos, Che solamente ha tenido este error. Ha jugado muy bien toda la partida, pero a veces un solo error a este nivel se puede pagar caro. En la mano de Henry, ¿eh? En las manos de Henry. Creo que si falla incluso no se echa, porque va a tirar un corrido suave, no tan fuerte. Le dije, me parece que no se echa. No, y a veces fallar un tiro como el que acaba de fallar el Che, luego te condiciona mentalmente para los siguientes tiros. No sé si me dejo entender qué quiere decir, que uno que comienza a fallar, parece como que te vienen unos 5 o 10 minutos malos.
Vamos a ver si eso va a pasar en este momento o el Che fuertemente y lo supera fácilmente, ¿no? Y hace unas buenas jugadas, tanto de que como de ataque, ¿no? Vamos a ver qué decide el Che. Parece que va a atacar, ¿eh? Parece que va a atacar. Gracias por estar ahí, amigos. Sus likes, que siempre ayudan a las transmisiones que realizo con todo el cariño para nuestro querido llamado Deporte de la Vida. Gran momento de Che Carlito, fuertemente, luego de fallar, capitaliza bien el error de Huanchaco. Y qué linda partida, qué gran momento de Che, lo felicitan. ¡Chanche! Bien jugado de Che Carlito, la verdad.